Aql-aɣ dagi di Beskra. Aql-aɣ lmend n janvier. Atan ad tettwalim, ass-agi c'est le premier jour. Ar azekka tebdu tmeɣra-agi. Atan acu yellan akk dagi. Atan. Awa. Bdan akken kan, bdan akken kan ad ttcebbiḥen liḥala. Atan. Dagi, dagi ṣṣḥab Tizi Wezzu, azul fell-awen. Dagi latay. السلام عليكم صحاب اللاتاي. لاباس؟ Dagi anda ssewwayen latay. Dagi yella lmanège.